Ef þú bara hlýtur að vera ánægði almenn að vera komin í áttalið útlið byggar? Já, þetta er bara frábært. Þetta er sterkur heimavöllur og það er bara hrikalega sterkt að koma og vinna hennum í fjórum. Það er bara annir. Við vitandi að náttúrulega framar eru búin að vera skriðið undanfarið. Gekk svona allt upp sem við vorum búin að leggja upp með? Hvað sérðu? Gekk svona allt upp sem við vorum búin að leggja upp með? Já, margt. Þetta er bara úrslita leikur og ef menn mæti ekki tilbúningin að leik, þá bara eru menn búnir í byggunum. Það er bara annir og við komum hérna og sýndum bara vilja og bara tókum sigur. Stemdu allir hörku leik svona upphafi í aftur á öllum tölum en þeir náðu þetta 2-3 marka fórustu í fyrir á leik. Það manni fannst aldrei hægt á því einhvern veginn varði að missa þetta. Nei, við náðum hérna strax 2-3 eins og segir í fyrir á leik og náðum svona halda því fram af. Svo bara í lokin á kláruðu þetta algjörlega og framar að sterkt lið og maður má aldrei slaka á móti þeim, annars bara saksaði ramann sko. Mikilvægt að ja, komast áfram í þessari keppni, alltaf í bara þeir deildinni líka? Já, það er virkilega mikilvægt að taka hennan sigur hennan og fara í áttalegu slutt. Það var hann eitthvað. Svona, mótari er næst. Er það einhver drauma mótari í þessari keppni, byggarum? Nei, alls ekki, bara. Nei, það var virkilega gaman. Nei, ég veit ekki, bara eitthvað. Bara að spila áfram? Ná, gerðu svo vel.